Hello guys, welcome back to my vlog. I hope everyone is doing good. So it's a very good day today and the weather is very... Baby, so aji la weather bi eman bhal ase. It's not sunny at all and plus it's not raining. Ena pa din bi eman bhal ase. So aji toh moi Q&A kuribo koina etia ahina ase. Eman bishi toh nokuribo, just like the basic questions, etu khan question etu khan koi dibo. So the first question is, mostly moi la question toh moi la husband karne hudi ase. It's like, who is my husband, where is he from, and then so on. Eman hudi ase tai karne. So guys, moi la husband toh, tai moi la previous vlog khan te, baby, come here. Don't disturb. Tai moi la previous vlog khan te bi olai na ase, to tohon tate dikhibo tai ke. Moi mention toh kura nai, but still then every time moi tai lote berai and then every time tai lote thake. So moi la previous vlog te apni khan jaina check out kuri sabi, to tai dikhi jabo. Actually moi ekta olop kina kobo, ekta right time te tai ke dikhabo koina apni khan ke olop suspense te rakhi ase. So ni moi la previous vlog te jai tai ke dikhi jabo, and he belong to a Rengma community. Aro enia kurna the second question is, moi naam toh mention nokuribo, kun kun para moi ke ki ki hudishe. So, ha? Okay, so, and the second question is, which tribe do I belong? So, actually, moi toh cocktail ase. So, I'm Assamese and Lotha mix. So, I'm cocktail. And then, so moi toh kuntu busti para belong kure etu bi hudishe manu khan. So, itya toh moi yate mota la busti thaki ase, yate Rengma busti te. And I belong to etu Chandla Shungbi la ase, moi tate, moi la busti tate la ase, Lotha busti. Etu Doyang jani thakibo apni khan, tate Doyang side la ase. And the third question is, moi la bacha kiman ta ase? So I have only one son and that is him, Shalo. And he's very naughty. Eta bell para moi ke maribole start hua ase tai. Don't play with that. So he's my only son. And the fourth question is, aru ki hudishe o? And the fourth question is, moi la age kiman ase etu bi hudishe manu khan, moi la viewers khan, moi la age bi janibole mon ase. So I'm just 24 now and I'm turning 25 by tomorrow. Kali moi 25 hoi jabo. May 30 te moi 25 hoi jabo. Moi bi buri hoi ja ase aste aste. So, ena kurina sob bi remind kuribo lagibo hoi jaise, ki ki question hudishe. So, moi sob la question bi reply kuri dibo, hoile bi kuntu main ase, etu khan reply kuri di ase itya. And what else? Aro ki ki hudishe bi yad natha hoise. So, let me remember. Aro manu para etu bi hudishe, why am I not staying in Dimapur? Actually, moi Dimapur te thaki thakishe, but bacha toh itya chutu ase koina olop din busti te thakibo koina itya busti te thaki ase. Like 2-3 years ni busti te thakibo, and then tai school purbo start hoi jale toh back to Dimapur or Tseminyu ena te thaki jabole ase, because yate toh school toh ase ekta hoile bi, but then it's a government school, ena hoina government school te toh pathabole mon nai, so private school te pathabo koina itya toh yate thaki ase, tai chutu ase koina. So tai itya toh 2 years ase, to tai ni 3-4 years hoile toh Dimapur te, back to Dimapur, tai la school karne tate jabo lagibo. And then aro ki ki hudishile, remember kuribole bi napara hoise aro. Sob recollect kurina rakhishile, moi la mind te ki ki question hudibo lage, ki ki, I mean, ki ki question answer kuribo lage, itya pahori ja ase moi. And baby, bodmas nokuribi. And so guys, aji karne tu question tu iman moi remember kuribo parishe. So I will answer all of your question in my next video. So itya karne tu imane moi answer kuribo parishe. So bia napabi, ki ki kobo lagishile etu moi koi dishe, ki ki, like, moi yad thaka toh khali etu khan he thakishe, dusra toh yad natha hoi jaishe. So next video te moi pura list kurina, enia kurina apni khan ke answer kuri dibo dei. So guys, aji la vlog toh imane hula ase ni, short vlog ase. So thank you so much guys for watching. Bye bye. Bye bye koi dibi viewers khan ke. Bye bye.